Kintu nwng haino ereng ereng, ereng ereng chini sir David songno nwng hamya sai tongo. Borok chini dophani bagwi borokni generation norok hwnkha khe senior wngkha, bura wngkha, bura kalo. Nwng thwi thani kebo thangwi kabwi glak. Nwng thwinani sampai tongkha. Nini aro onek soitan habwi tongkha. Nwng dongso wngnani sampai tongkha. Nwng ano sao, nakar sandi, nakar sani hwnkhe ang case rinai. Tamono twi nwng rinai? Ha? Ano kiri thethok hwide ma tongjak? Ha? Tamo khainai nwng ani nukhungno? Tiprasarok nukya, a nini tongmungrokno nukya? Chini Tiprasarok nini tongmungno nukya? Saimaya nini tongmungno? Nini a comment swi musu hwnwi swimani rok, ang tabuk swk jora, ang khorokchano phano nwng ani comment no nai naidi, swi musuk hwnwi ang swi glak. Abo hwnkhe nini bwkha, nini bwkha mature wngya khu. Mature wngdi. Nini bwkha mature wngsidi. Mature jodi no wngya hwnkhe nini thani-o borok khoroksa phano kwrwi. Tamo khaina nai tong nwng chini Tiprasarokno? Abo si sadi, clearly phai sadi. Nwng tamo khaina muchung? Nini aro idea kaham wngkha hwnkhe Tiprasarokno no pannai. Nwng haino nang nungya media phaiwi kok sama bai abo bai paiya. Nwng jodi nwng ang chup kha tongnai, ang kebono hamya saya, kebono ang chaya saya hwnkha hwnkhe ang nono tabokno tinini bisingono ang nono nakar sannai. Abo hwnkha hwnkhe Tiprasarokni bagwi kaham naimani bagwi ang nono phai nakar sannai. Ang nono nakar sanani kunu ani problem kwrwi. Nwng khoroksa senior wngwi nini bihik bwsa tong, sai mano chwng. Buini nukhungo thangwi, buini nukhungo hamjagwi, a bwrwino, a bwrwi Phola Kwthar manjak hwnwi sawi, bo bai tonglaiwi, chalaiwi, aborok to chwng sio. Tai aboni bwsano porjonto nwng yakar liya. Aboni bwsano porjonto nwng nini quarter-o tlangwi tonmani chwng sio. Nini comment-o bui jotono pori tong. Nwng boroni, nini address chwla hwnkhe nwng ano nini bumung address ridi. A rinai sabo, abono bo ang sinio, abono bo ang phiyok glak. Salsa ang romnai, tabuk saya borokno. Ani detail sanaino. Hwnkha hwnkhe, bahai khe nwng ani bwkrano thwi ri maya hinwi saka, HIV manjak hinwi saka. Ang thwi ri phaijak, ani aro proof tong. Ani aro photo wngthung, video wngthung tongo ani aro. Nwng tamo khainai? Nono hwnkhe case rinai kebo kwrwikha? Nwng hwnkhe oro raja chai tongsinai Tipra hao? Haino hai belai kheno uarama singcha ba kirima singcha. Haino hai darak sirak mampli kasirika social media o. Mokol baithang eba khuk baithang darak sirak mampli. Hingke tei tabuk tei boksano puilano mampli no nugui no kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna tinini mampli bo bahai wngno. Hingke tei tabuk tei boksong tinini mampli wngkha bai se. Haino hai thanai salo chini sir Ananta Debbarma chini Tiprasa dophani chini leader rokno kok hamya samano twinai eba obo hai khe belai kheno khuk sitra bai khuk peplamano twinai tini salo chini takhuk khoroksa belai kheno chini sir Ananta Debbarma no jolijakha. Tamoni hwnba obo hai khe haino hai chini Tiprasa dophani chini neta montri rokno obo hai khe belai kheno kaham samung khlai tongwi se obo hai khe hamya hinwi obo hai khe social media ni bisingtwi khuk peplamano twinai eba obo hai khe domrok simrok kutukmano tini chini o takhuk belai kheno chajakliya. Tei amoni yagulo bo sawi khna rwkha chini o takhuk, tamoni hwnba obo hai khe chini Tiprasa dophani leader rok obo hai khe samung kaham khlai tongwi se obo hai khe hamya hinwi sajagwi eba obo hai khe Tiprasa ni bagwi kunu khlaiya hinwi sajakmani yagulo chini o takhuk haino hai khorang tisakha chini tei Tiprasa dophani chini leader rokni bagwi. Hwnkhe tei tabuk tei bosongno puilano mamplino nugwi bo saimanwi tongna. Phaidi tei tabuk tei bosong chwng bisi kok sayawi tini salo chini o takhuk tangwi obo hai khe chini sir Ananta Debbarmano cholijak eba obo hai khe chini tei tabuk tei bosongno message rikha, phaidi chwng bisi kok sayawi haino chwng chini o takhukni khukni bisingtwi ba mampli bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaino. Tamoni hwnba obo hai khe belai kheno chini o takhuk tini salo kubui kokno sai khna rwmani bo chwng kisa kaham khe bujiwi nalaino. Hwnkhe tei tabuk tei bosongno kisa kaham khe naitongdi tini no mamplino. Chini takhuk Ananto bo ano belai kheno hamya saka, tai dophano, tai joto chini leader rokno khoroksa khoroksano bo hamya silchamanino ang kaisa reaction video rikha. Amno twiwi bo ano belai kheno hamya saka. Aboni bagwi ang tongwi maya, ma phai phinai. Bo ano saka, ano nakar sandi hinwi. Aboni bagwi ang ma phai phiu hai se. Ang ma mwnwi kha, tai bo thangnaio ang je saphuru, a horo bo thwi maliya na. Ang puito khaio, tamo hwnle bo horni 1ta, 12ta omo hai rogo bo ano bini a video nugwi bo tongwi maliya na, thwi maliya na, chai maliya na. Chini takhuk Ananto ano belai kheno hamya saka. Tai bo ano nakar sandi hinwi saka. Ang nono 1000 time nono nakar sano. Judi no nwng silent khaiwi tongkha hwnkha hwnkhe ang nono 1000 bar nakar sano hai se. Nwng chini Tiprasa rokno, nwng chini Tiprasa leader rokno jemon hamya saka, hamya sao, nini a kok rokno nugwi, nini a kok samani rokno nugwi ang belai kheno selengo hai se. Dophano bahai khe chapnani, dophano bahai khaiwi thansa khainani, abo se nwng kok sathai tongmani. Nwng khoroksa senior leader wngwi, ang nono senior leader hwnwi ang nono man rio. Hai phano nwng man rijaknai jat borok wngyani bagwi ang kok tisaya tongwi maya. Bo sabo sabono aswk hamya silchamani bagwi ang ma kok ma tisaka hwnmale. Chini David Murasing, chini Biswajit, Ranjit sir, tai Suron sir, Bubagra, borokno hamya silchamani no twiwi se ang tongwi maya wngwi ang nono hamya ma sao. Hamya no khe hamya hwnwi ma sanai hai se. Aboni bagwi ang chup tongwi maya. Nini a dongki songki rokno Tiprasa rok kiriya. Tiprasa rok ani loge tongo. Norok Tiprasa rokno oroi poroi khaina nainai chwng sio norok. Oroi poroi khainani chesta nai tongo nwng. Tipra Mothano sokmornani nai tongo. Aboni bagwi ang tongwi maya hai se. Ang nakar sano nono. Nakar sandi hino nwng, nakar sannai. 1000 time ang nakar sannai. Jodi no nwng chup kha tongkha hwnkhe ang nono 100% tabun sadi ang nono nakar sannai. Kintu nwng haino ereng ereng, ereng ereng chini sir David songno nwng hamya sai tongo. Borok chini dophani bagwi borokni generation norok hwnkhe senior wngkha, bura wngkha, bura kalo. Nwng thwi thani kebo thangwi kabwi glak. Nwng thwinani sampai tongkha, nini aro onek soitan habwi tongkha. Nwng dongso wngnani sampai tongkha. Nwng ano sao, nakar sandi, nakar sani hwnkhe ang case rinai, tamono twi nwng rinai? Ha? Ano kiri thethok hwide ma tongjak? Ha? Tamo khainai nwng ani nokhungno? Tiprasarok nukya, a nini tongmungrokno nukya? Chini Tiprasarok nini tongmungno nukya? Saimaya nini tongmungno? Nini a comment swi musu hwnwi swimani rok, ang tabuk swk jora, ang khorokchano phano nwng ani comment no nai naidi, swi musuk hwnwi ang swi glak. Abo hwnkhe nini bwkha, nini bwkha mature wngya khu. Mature wngdi. Nini bwkha mature wngsidi. Mature jodi no wngya hwnkhe nini thani o borok khoroksa phano kwrwi. Tamo khaina nai tong nwng chini Tiprasarokno? Abo si sadi, clearly phai sadi. Nwng tamo khaina muchung? Nini aro idea kaham hwnkha hwnkhe Tiprasarok nono pannai. Nwng haino nang nungya media phaiwi kok sama bai abo bai paiya. Nwng jodi nwng ang chup kha tongnai, ang kebono hamya saya, kebono ang chaya saya hwnkha hwnkhe ang nono tabokno tinini bisingono ang nono nakar sannai. Abo hwnkha hwnkhe Tiprasarokni bagwi kaham naimani bagwi ang nono phai nakar sannai. Ang nono nakar sanani kunu ani problem kwrwi. Nwng khoroksa senior wngwi nini bihik bwsa tong, sai mano chwng. Buini nokhungo thangwi, buini nokhungo hamjagwi, a bwrwino, a bwrwi Phola Kwthar manjak hwnwi sawi, bo bai tonglaiwi, chalaiwi, aborok to chwng sio. Tai aboni bwsano porjonto nwng yakar liya. Aboni bwsano porjonto nwng nini quarter o tlangwi tonmani chwng sio. Nini comment no bui jotono pori tong. Nwng boroni, nini address chwla hwnkha hwnkhe nwng ano nini bumung address ridi. A rinai sabo, abono bo ang sinio, abono bo ang phiyok glak. Salsa ang romnai, tabuk saya borokno. Ani detail sanaino. Hwnkha hwnkhe, bahai khe nwng ani bwkrano thwi rimya hinwi saka, HIV manjak hinwi saka. Ang thwi ri phaijak, ani aro proof tong. Ani aro photo wngthung, video wngthung tongo ani aro. Nwng tamo khainai? Nono hwnkhe case rinai kebo kwrwikha. Nwng hwnkhe oro raja chai tongsinai Tipra hao. Achaimani kok, achaimani achaiya tongkhe chakhamani sao. Nwng sabo? Nwng sabo? Tiprasarok nugwi tongo nono. Nini a tongmungrokno nugwi tongo hai se. Nini kokrokno jotono sio. Aboni bagwi Tiprasarok ani support o tongo. Case no kiriya. Tiprasarokni bagwi ang thwinai, jail chanai. A jorao nwng sai mannai hai se. Ang bai, ang jail ni kogwi phaiwi nwng ano sininai. Ang buini hao samung khaima tong phaio. Rang puisa nwng hai kwrwini bagwi. Rang puisa nwng hai dophano, dophani bagwi hamkrai tubui. Norok simi building tanglaiwi. Norok simino rang chalaiwi. Sio. Abo da dophani bagwi hamkrai tubui phai nwng. Abo da dophani bagwi thangnani lama. Abo da nwng tabo dophani bagwi nwng kok sai tong. Dophani bagwi hwnwi rang tubui phaio central government o. Dophani bagwi kunu khaiya. Norok thangnani lama simi si norok naitugwi tongo. Norokni bagwi koi jona borok kwmakha chini Tiprasarok. Saide man. Jora sokpai tongo nini bagwi. Ononto nini bagwi jora sokpaikha. Nwng chup kha tongdi. Jodi no nwng chup kha tong khangkai, ang 100 time, 1000 time ang nono khulumui, ang nono nakar sannai. Kintu nwng chup kha tongya hwnkhe, ang kunu dino chup kha tongglak. Ang khoroksa Tiprasa wngwi, ang bo haino, ani bo haino odhikar tongo kok thaisa thaini sanani. Nini bagwi alka khai rule khaijak India government. Nwng kok sakha hwnkhe bui chup kha ma tongnai jat. Nini bagwi alka rule tongo. India government nini bagwi alka kha rules namwi rijak. Ani odhikar kwrwi. Sorry. Samung khaidi Tiprasarokni bagwi. Tamoni dhongso khaina nai tong nwng. Soitanik. Tamo ano kiri thok ma tongjak no. Sadi. Ano kiri thok ma tongjak. Nono onek sini phaikha. Buino kok silsamani, NLFT rokno silsamani, MLA rokno silsamani, nwngbo chup kha tongdi. Tarpore ang nono nakar sannai. Obo hwnkhe ani koimung. Last. Obono nwng bai salainai. Ang nono oro sanani bagwi kunu dino nangglak khamun. Ang oro nini mung khurnani nangglak khamun. Nini mung khursanani nangglak khamun. Nang nungya nwng saphaimani bagwi si. Jani jar samung khai tongo. Obo jottono Tiprasarok photo phiyokjaklangno hwnwi bui samung khlai tongthani nwng tamo kebeng? Chwng nono onek nugwi phaikha. Chwng nono onek sini phaikha. Aboni bagwi si ang tongwi maya. Khoroksa Tiprasa wngwi nono hwnkhe raja chari tongnani. Ha? Nwng hwnkhe oroni raja khai si thai tong hablasa. Ma mwnwi ang hai si. Jebo jole o. Bwsakle bura phano. Bo tamo hinsa, bwsakle bura phano, bwkhale hoiya, bwkhale bura wngya, bwkhale sikla wngo hwnwi bo kwrwngsa jaga samani tongo. Hwnkhe nwng uansugwi nai de, norok uansugwi nai di. Ononto bo bahai kok sana naimani wngkhana. Aboni bagwi ang belai kheno tongwi maya wngwi norokni thani haino hai manukjak phai phikha. Ang omono sai ani kok mwthaknai. Chini Jorani News Chief Editor, nwng Tiprasarokno, nwng bo khoroksa media wngwi, media bachaui dalali khainai, public rokni aro hospital o thangwi, hospital o twlangano, bini account o daui rang chawano, omo hai bade norok like Ononto bai Mongol same same. Bwrwini danda o tongo. Mongol, chuak nangwi chini party no nosto khainai bo. Chini Mongol. Aboni bagwi Ang ulo jodi no nangkha hwnkha hwnkhe Mongol ni detail ang sanai, Mongol bai ang nangkha fight khainai. Chini party nosto khainai, ano nosto khainai Mongol. Kintu sabo Mongol no Tipra Motha o joining khairi, joto public rok sai mano. Jacob sabo jotono Soi Goriani ponchayat o siniwo, Mongol sabo jotono siniwo. Haisi. Bo para da kaiman tabo. Aboni bagwi ang Mongolni kok ma tisa oro bono o je chini ani details rinai wngkha hwnkhe Mongol. Bo bai simi si chini Ananto mili laio. Rang chario, rang rilaio. Rang bai simi si tongo a borok rok. Rang bai simi si tongo a Mongol song. Buino thokainani, bui bai hamya hwnjaknani. Sabo bai ang hamya hwnjakha, thaisa phano da ano phunugwi man nang? Ha? CM sir bai ano swkaknai sabo? Mongolni plan. Bagma kila bagma o group vision swnamnai saboni plan? Mongolni plan. Bobo khoroksa secretary. Kotor mana muchungmani kotor, kotor. Ulo salainai. Bini detail bo haino ang sayai tongwi manglak. Omo hai hwnkha hwnkhe ang ma tikhlainai joto nirok hwnwi hwnmani. Abo ang chaya phano wngwi mano, ang norokni thani nakarma sano nirok ya. Bo hwnwi hwnmani se ang jara Anantono je samani, abo boni bagwino nini kothomarok ang pura sapai ma rwnai hai se. Nwng ano omo hai khaiwi nwng onatho eba ereng ereng nwng ano kok hamya samani chini takhuk Mongol. Ang nono buphayung hisabwi nono aswkno Tipra Motha bo haino ani bisingtwi nwng Tipra Motha join khaikha. Tipra Motha o nwng jotono no dongso khainai nwng si. Aboni bagwi borok bai nwng manjak ya kho. Ang nono Aizawl o puijonto tubui phaijak. Sabo bai nwng mili mankha? Sade. Jodi no nwng ang bai challenge naikha hwnkha hwnkhe nwng ang bai malaina nangnai.